Sir, tini o ro Lok Sabha o nwng je vote rini phai phuo, tini o maha maha mahinai khokse khokpek omo rok le maha bwkhri nang sir. Tau jora lo je ang center, ang je nima center, Gosiram Baronai center. Boro kunu tau porjonto kunu disturb le kwrwi. Kaham khe no vote line romye, vote yet mani khe phai tongo. Kaham no tau jora. Hingke sir, joto lugu proja rok no le ma kok cham chu sir. Tau khe abon cha inbon skang o, I think phuayo no khupo phaiha. Borok tinta center o EVM machine nosto hiye khupo phaiha. VVPAT keha nosto. Mock poll khe thingyo khemaiya wng tongha. Abor khe khupo tongo. Arpor nischoi borokni engineer rok tongo, technical technician rok tongo, borok thik kheno rinai. Hingkhe nischoi borok joto kwchang kwchang kheno kaham khe jang jang ni rim chumano rinai ang asa khaio. Ta kridi, ta lachidi. Arpor jepho 5ta ni bisingo, 5:30ta ni bisingo vote ni area o ha ye vote ritma khedi hiye ang joto no sai tongo. Poribesh no kwchangma khe kaham khe toyetma hiye ang joto no kabo. Abo machine je nosto wngma le abo le bro bro jaga o nosto? Machine nosto wngma khe Thumsarai. Hingkhe ajang Damchorani tre keha tongphio, Bongsul hinma jaga, aro pho nosto hiye saha. Hingkhe jang Omorpuro keha saphio. Hingkhe jang Thumlaio, aro khe VVPAT nosto wng tongra bo ye, tao bondo tongra kho, borokni borok ringlai tongo hiye ang no khuporio. Acha sir, tini je vote rinai rokni bisingo je vote nini mote o bwsa jorao asa? Percentage to samaya, arpor jengpho ang asa khaio jebabe borok wngthio response maimo, borok jebabe sakhlaimo miya hor porjonto pho jogajog khio. Je dol o pho tongtho, chwng jepho tabuk molo le CPIM ni prarthi ang nono sikra tura chokri riye pairi ma hiye chwng chonglai hai hino wngkha wngkha ni khupo sudu bru mangya tre somprodai ni borok phano bo kokno sahoio. Ang bo ang asa khaio kaham kheno painai. Khakchang.